Nkaba ndabarabukije mwese, nkuko nabibemereye kuza ndabereka utuntu twinyegeje mwizi bet zacu dukoresha, ama 1xBet, Witwit Stars, Melbet. Hari utuntu twinshi bakunda kunsaba, hari indani benshi udatomokegwa. Kuza ndatubereka kamwe kuri kamwe gushika hafi ya twose tuzotumara. Nkaba ngomba ndabereke ukuntu muzoza muragurura Witwit Stars. Muzoza muraca hano, ukinjiramwo indani, hama mugaca muca hano handitse inscription, handitse inscription. Muhejeje guca handitse inscription aha, ukinjiramwo, ukaja par téléphone, inscription par téléphone, hama mukinjiramwo. Muhejeje kugira inscription par téléphone, kurindira connexion ntabwo imeze neza cane. Inscription par téléphone. Vyugurutse. Urabona aha mushiramwo amafaranga y'Uburundi, aha mushiramwo inimero. Aha ni nimero za telefone, aha ni code promo ndayibaha. Hano ugakosha, no ngaho ugakosha, no ngaho ugakosha. Kubigenza hano murashiramwo inimero, iyo nimero yawe usanzwe ukoresha, hama code promo muri Witwit Stars. Iyi ni Witwit Stars, muzoshiramwo Bakongo mu ndome nkuru, hama mukoshe hano, hama muce mugira s'inscrire. Muce hano handitse s'inscrire, muce mukurikiza ivyo bababwira, baca babaha code hama n'ibibaranga. Igikuru muri vyose, igikuru muri vyose ni ugushiramwo iyi code promo, iyi code promo iyi, kugira muze baronka bonus ya 200%. Baba bamaze guheza kwisagninga. Igikuru ni iyi code promo, umaze kuyishiramwo uba wahejeje. Iyi code promo iyi, hama ibikurikira ngiye kuza ndabibereka uko tugiye kuza turakora. Murakoze cane.